cov kev txwj laug hauv lub pawg ntseeg no. Lawv tuaj txog mas lawv tsis tuaj tham lus lwm yam li na, lawv tuaj txog mas lawv tuaj muab Vajtswv txoj lus sib tham sib qhia, sib tham sib txhawb zog xwb na. Ib tug tham txhawb sawv daws zog, ib tug tham txhawb sawv daws zog xwb. Ces tus uas tsis txawj tham los zaum mloog xwb. Ces txhua txhua hnub thiab txhua zaus lawv tuaj ces lawv yeej tuaj ua no txhua zaus na. Mas pom lawv ua tau ib tug qauv zoo no mas txhawb yus zog kawg li na. Lawv tuaj txog mas lawv tsis lam yuav tham lwm yam li, lawv tham rawv Vajtswv txoj lus xwb na. Nthuav rawv ib hnub ib qho rau ib qho mas qhia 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 qhia. Lub sij hawm no mas lawv tuaj ntxov ntxov mas tsis tau txog sij hawm pe hawm Vajtswv mas lawv thiaj muab lub sij hawm no coj los sib tham sib qhia Vajtswv txoj lus na. Kuv ces kuv kho mob rau tus niam tais no xwb na. Nws muaj mob qhov muag tsis tshua pom kev no ces kuv thiaj li pab kho na. Ces koj mob dab tsi los txhob siab deb na, qhia tau na. Yuav thov Vajtswv pab koj thiab yuav pab saib rau koj. Peb txoj sia tseem ceeb tshaj.